è amarina stiamo chiamando i gattini e noi ci dobbiamo fare pelle ora ora ci dobbiamo fare bellissime già lo siamo però dobbiamo scegliere qualche nodino nella codina sotto la pancia vero amore? aspetta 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 amore aspetta aspetta amore ci dobbiamo fare pelle pelle è buona piccolina è buona pettiniamo questa codina che è tutta blocca bene c'è una nervoccia qua nel culetto amore? aspetta che la cacciamo aspetta amore che c'è una nervoccia qui nel severino pure nella coda ne è un'altra l'ho sentita aspetta e proviamo col pelle bella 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 questa piccolina aspetta aspetta amore no aspetta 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 che c'è una nervoccia qui aspetta amore